Stephen Rees. Yn wreiddiol, dwi'n dod o Rydaman, a pan o'n i yn yr ysgol ac yn y cyffiniau, oeddwn i'n chwarae lot fawr i ddans y gwerin pan o'n i'n ifanc. A hwnnw ddatha fi mewn i'r byd canu gwerin ac alawon gwerin yn gyffredinol. Bellach, dwi'n byw yn y Gogledd, yng Ngwynedd, yn pentref o'r enw Rachib yn y Ffrinogwe, ddim yn bell iawn o Bethesda. Pan o'n i'n fachgen yn Rhydaman, roedd na droddodiau reit gryf o ddans y gwerin yn yr ysgol, sef ar gyfer cystadlu yn yr Urdd a'r Genedlaethol, ond roedd na barti dawns llawn hwyl i gael yn Rhydaman, ddim yn bell o Rhydaman, a mi ges i lot o gyfle i gyfeilio iddyn nhw gan chwarae'r accordion gan fwyaf. A hwnnw ddatha fi mewn i ddod i garu alawon Cymreig. Ac mae'n stori hir, ond yn sgil hwnna wedyn ni ges i wahoddiad i wneud cyfweliad a dyledu fynyddoedd yn ôl, a mi nes i gwrdd â'r grŵp Arlog. Wedyn bys i gyda'r Arlog am ryw 4 mlynedd ar ddeg, ac yn ddiweddarach wedyn ni bys yn aelod o'r grŵp Crastant a bys ni'n teithio tipyn gyda'r rheini. Nid alaw ddawns mor alaw dwi wedi dewis heddiw, ond alaw ar gyfer canu. Mae'r gân hon yn mynd i hen fersiwn o Dryban Morganwg mewn 2 ran, ac mae'n benillion enwog wedi cael ei gosod ar hyn. Gan Iolo Morganwg i hunan. Alla mod i bach yn sentimental, ond mae Iolo yn nychre'r 4 ganef yr 15 yn dychwelyd o Lundain i Fro Morganwg, a mae e'n dweud yn ei ddyddiadur, mae'r bennill hon yn dweud pob dim am ddod yn ôl, a wedyn mae'n ceisio ysgrifennu pennill arall, yr un fath, yn sôn am y teimladau mae'n cael wrth ddychwelyd adre a chwrdd ei hen gyfeillion a bod yn y llefydd, lle bydd yn chwarae fel plentyn. Dwi yn credu bod y cysyniad yma o ddychwelyd yn rhywbeth sydd wrth wraidd lot o'n Cymreigdod ni. Mi wel ar môr yn Amlwg, mi wel Cafrodio twy'n